Eski videolardan yüz ifadesini, yüzündeki ödemi, suratını hatırlarsınız. Geçmişe dönük bir bakalım. 10 günde, yok ne 10 gün, bir haftada 10 yaş gençleşti. Nasıl gençleşti? Horlama, uyku apnesi cerrahisi yaparak gençleştirdik. Kilo da verdi bu sayede. Kendini nasıl hissediyorsun? Çok iyi hissediyorum. Ki ilk 1-2 gün kulaklarımızı çınlattı. Çünkü çok radikal bir cerrahi yaptık. Burun, geniz, küçük dil, damak, yumuşak damak, bademcikler, acayip. Yani inanılmaz bir cerrahi yaptık ama evet 1-2 gün zor geçti ama gerçekten bence yeniden hayata döndü. Hayatı bambaşka, estağfurullah. Ama dirayetinden dolayı ben de teşekkür ediyorum, sabrından dolayı. Sigarayı da bıraktı, efsane bir dönüşüm yani.